Xov xwm tawm tshiab lawm nawb kwv tij Hmoob sawv daws. Tam sim no tub ceev xwm los yog tas luam rov qab ntes tau peb cov Hmoob cov mus ua luam maum nees ua luam yas mav lawm nawb kwv tij Hmoob. Peb tug kwv tij ntawm no ua luam maum nees ua luam yas mab, tub ceev xwm muab ntes tau lawm, kuj yog nrog peb tug kwv tij ntawm no tu siab kawg nkaus. Xyov yuav txog thaum twg lub sij hawm twg peb tug kwv tij ntawm no mam li tau rov qab mus pom poj niam, mus pom me nyuam, mus pom kwv pom tij, pom niam pom txiv nawb. Nej cov es ua luam maum nees na, tso tseg kiag na, nej tsis tso tseg, lawv ntes tau pab no tag lawm tsis paub tias tom ntej ntxiv xyov lawv txawm yuav ntes tau leej twg na. Peb tug kwv tij ntawm no muab siav ciaj pauv siav tuag ces tam sim no pauv tau lawm na. Tam sim no ces muab siav ciaj pauv tau siav tuag lawm ntag. Tsis paub hais tias peb tug kwv tij ntawm no xyov yuav tuag los xyov yuav ciaj na. Nej cov muab siav tuag pauv tau siav ciaj lawm ces nej cia li tso tseg na kwv tij Hmoob sawv daws. Nej cov es muab siav tuag pauv tau siav ciaj lawm na, tej zaum nej twb tau nyiaj ntau twb tau tsheb lawm ces tso tseg hnub no mus na. Los yog cov nej tab tom npaj siab yuav pib ua luam maum nees mus ces cia li tso tseg na. Cov nej muab siav ciaj pauv siav tuag, nej tau nyiaj ntau kawg los txog hnub nej tuag nej yeej nqa tsis tau nej cov nyiaj mus na. Cov ho muab siav tuag pauv siav ciaj, nej tau nyiaj ntau ntau lawm, ces kav tsij coj mus ua lag ua luam lwm yam na. Yog nej rov qab ua luam maum nees, nej rov qab muab siav ciaj pauv siav tuag ces nej yeej kawg yuav pauv tau siav tuag ib yam li tam sim no peb tug kwv tij no na. Txhob xav hais tias peb hlub hlub peb tus poj niam, peb yuav mus ua luam maum nees, ua luam yas mab kom peb tau nyiaj ntau ntau, nqa nyiaj los rau poj niam khaws cia. Thaum peb mus ua luam maum nees, ua luam txhaum cai, ua luam yas mab, lawv ntes tau zoo li no ces tsis muaj hnub peb tau rov qab los pom poj niam me nyuam, pom vaj pom tsev, los pom kwv pom tij pom niam pom txiv lawm na. Peb ces ntsib kev tsaus ntuj, ntsib kev txom nyem kiag. Peb tus poj niam ces nyob qhov kaj siab lug, nyob qhov chaw zoo. Peb tus poj niam tau muab peb cov nyiaj coj los phob coj los siv. Yog tias tus poj niam laus lawm ces kuj nrog peb cov me nyuam, nrog peb niam peb txiv peb kwv peb tij nyob tau. Yog hais tias cov hluas nyuam qhuav yuav poj niam, tus poj niam yeej nyob tsis taus, tus poj niam yeej kawg tau mus yuav txiv tom ntej xwb. Ces peb tus poj niam yuav raug lwm leej lwm tus deev, yuav raug lwm leej lwm tus aim. Tso tseg nawb mog, txhob ua luam maum nees, txhob ua luam yas mab lawm nawb kwv tij Hmoob. Peb thiaj li tau muab peb tus poj niam tsuav ntsuag txhua txhua hmo mus txog ntua hnub laus. Tso tseg nawb mog.